Профвыбор 2015 ити курдук ааттаах республикатааҕы профориентационнай форум иитинэн Уус Алдан улууһугар оскуоланы бүтэрэр оҕолорго идэни таба таларга дьаарбаҥка буолла. Тэрээһини нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу киинэ салайан ыытта. Быйыл улуус үрдүнэн 303 оҕо оскуоланы, 326 оҕо тохсус кылааһы бүтэрэр. Быйыл бу маннык киэҥ тэрээһиннээх идэни талыы дьаарбаҥкатыгар улуус бары нэһилиэктэриттэн 220-тэн тахса оҕо көхтөөхтүк кытынна. Манна ордук Аллараа Бэстээхтээҕи транспорт техникума кэлэн ханнык идэлэргэ үөрэтэллэрин билиһиннэрбитэ, Саҥа сүүрээн буолан интэриэһи тарта. Үөрэхтэрин бүтэрэн саханы тимир суолга элбэтиэхтэрин баҕарабыт, конечно. Онно тон сахалар тимир суолга тон эппиэтинэстээхтик үлэлииллэригэр баҕарабыт. Онно тимир суолу сайыннаралларыгар баҕарабыт. Бу дьаарбаҥкаҕа араас идэлээх биирдиилээн дьон, тэрилтэлэр кэлэн үлэлэрин-хамнастарын билиһиннэрдилэр. Эрдэттэн идэлэрин талынан үөрэххэ киирэллэригэр сүбэлэри биэрдилэр. 5 сыл кэнтэн бу манна өссө Борҕоҥҥо ханнык специалистар наадалара баара буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Педагогическайга ырахмаарым дошкольнай воспитатель. Оннук үчүгэй тэрээһин баара үчүгэй. Оҕолор иһин бүгүн тугун биллибит аха. Нэрэллээхпит. Мин санаабар маннык тэрээһиннэр ити билиҥҥи улаатан эрэр поколениеларга бэйэлэрин сололорун, бэйэлэрин үлэлэрин, специальностарын булуналлара тоһоҕолоро буолуо Бу курдук бу тэрээһин оҕолорго интэриэһи тарта, элбэҕи биллилэр-көрдүлэр, инникитин да маннык тэрээһиннэр кэмиттэн кэмигэр ыытылла турарыгар баҕардылар. Биһиги бу быйылгы тэрээһиммитигэр үрдээх элбэх оҕо кэллэ. 200 таххан оҕо кэлэн кыттыыны ыла сылдьар. Ол иһин оттон востребованный диэн бэйэбит сыаналаатыбыт. Онон оттон инникитин даҕаны сыллата маннык тэрээһиннэри өссө итэҕэстэрин-быһаҕастарын учуоттаан тураммыт ыытыахпыт диэн. Нария Бочкарева, Григорий Холопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.